Nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na, lub hnub no kuv tuaj yuav tsib lwg tsib na, tsib zoo tas tas li. Ib kis 2 vam. Qab kawg na, cov txiv no mas qab tshaj plaws li. Bây giờ bọn em vào thăm vườn là 1 ký 30 hả chị? Nếu như mà em có ăn là ký 30, còn em không ăn, chị không tính đồng nào hết. Ok, bây giờ là em ăn với không ăn là tí em mới tính tiền cho chị luôn nhé. Tại vì Ăn là ăn bao nhiêu cũng 30 chứ hay là ăn thế nào? Không, do Ăn bao nhiêu chị cũng tính 30, tại vì bụng của em không bao giờ ăn được 1 ký rưỡi. Đúng rồi, đúng rồi. Nếu như mà ăn lỡ mà 2 ký thì chị chịu thiệt đi. Không, do quả này giá quá cao, không dám ăn đâu chị ơi. Đúng không? Chị trồng là chị phải có lợi chứ, bọn em vào ăn. Ăn hơn 2 ký chị chịu thiệt. Bọn em vào ăn hết còn một hai lạng thì lỗ chị à. Một hai lạng là chị cũng chị được lời rồi đó. Đúng không? Đúng rồi. Txiv zoo kawg nkaus na, poj Nyab Laj tab tom de rau peb tus yawm yuav no. Tus poj Nyab Laj tab tom de rau peb no na. Tso ntawm no na. Sáng nay bán bao nhiêu trái sầu riêng hả? Hồi sáng hả? Chị đóng thùng đi hai bao, hai thùng là chín mươi mấy ký á. Rồi còn Bây giờ là sầu riêng 1 ký bao nhiêu rồi? 1 ký của chị sầu riêng thường chị bán lẻ 30. Còn sầu riêng Thái chị bán lẻ 60. Đắt vậy. Còn eo eo thì tính giá 40. Zoo nkauj kawg nkaus na cov no, qab kawg ntxim qab kawg no cov txiv tuaj plaub na tsoom phooj ywg na. Coj mej mus saib tom tej saib. Txiv zoo kawg nkaus li. Cov no cov txiv no ib yam ntsuab zos hab peb tsis tshua paub, es muaj tsis muaj no na, tab sis mas tsob ntoo mas ntsuab dhau lawm. Saib na, txiv zoo tag tag li, tej tsob no yuav luag luv li lawm. Yog mej xav noj xav pum cov txiv no ces kuv tuaj saib na, nyob tom Koom Khe na. Txiv zoo tag tag na. Txiv zoo tshaj plaws li. Qab tshaj plaws nyob no yog txiv tuaj plaub Thaib no na, Nyab Laj yog tsuas tsuas Thaib, peb ces txiv tuaj plaub Thaib na. Chưa đủ 4 ký hả chị? Bây giờ em đang ăn một trái đây này. Tí tính cho 30 cũng được. Một trái nguyên một trái thôi nha. Nyob zoo na, lub sij hawm no kuv coj peb mus saib tsob txiv muaj khaub paug no na. Tsob no ib kis 6 vam. Tsob no yog Thaib hab na. Txiv luj kawg nkaus li. Saum tej no tej lub luj hả? Lub muaj xya kis. Lub muaj 7 kis. Có khi 6 ký, 7 ký. Txiv mas lug tag tag na. Yog leej twg cog tau cov txiv no ces yeej muaj nqis tshaj plaws, leej twg yeej nplua nplua nuj. Txiv lwm tsib tuaj plaub los kuj muaj ntau tshaj plaws ntawm thaj chaw no na. Mej saib na, tsob txiv no mas txiv ntau kawg nkaus li. Yuav luag muaj 100 lub na. Txiv zoo tshaj plaws na tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Yog tas mej leej twg xav muaj nyaj hab nplua nuj ces cog cov no na, cov no mas mam li nplua nuj na. Mam li muaj nyaj tau nplua nuj na. Txiv zoo tag tag li. Koj saib saum no, muaj nyob 100 ntau lub na. Lub puag saum kuj ntsis. Peb tab tom yuav cog cov no na, tab sis peb cov mas tab tom yau yau tsis tau luj. No puab cog 60 tsob xwb puab twb sau tau 100 ntau triệu nyiaj Nyab Laj lawm. Yog li ntawd mas peb tsum siv zog nrog puab sib tw cog hab seb peb puas muaj ib hnub peb mas muaj nyaj muaj txaj ib yam li luag lwm haiv neeg na. Tus yawm yij thiab kuv peb tuaj saib puab lub txiv vaj txiv hmab txiv ntoo no na. Txiv zoo tag tag sub sab dhau lawm tsis xav mus tsev li lawm, vim tas lawv cog tau zoo dhau lawm yus tsis xav tsev na. Cov no mas noj ntxim qab tshaj plaws li. Nyab Laj de lus, yuav lug coj lus muag na, yuav tsum qaab theem, cov no mas sab lawm os. Peb yuav cov no na. 1 ký 20.000, 20.000 1 ký. Quá là ngon luôn. Leej twg xav tuaj yuav ces tuaj yuav ntawm pog no na, pog no tab tom muag pheej yig kawg nkaus li. Quá ngon. Cháy cực kỳ sạch luôn. 3 tạ, có khi ngày vài chục ký không chừng. Này trả riêng hả em? Dạ, trả riêng chị ơi. Peb tab tom khiav nyiaj rau pog Nyab Laj na.